Qul huwallahu ahad. Allah subhanahu wa taala nobi Muhammadore dhak dedde, "Ó nobi, tuñí ekka zanai do. Allah ek buli hoó. Qul, hoó, hoói do ekka. Huwallahu ahad, Allah ek. Allah huwa, Allah uggwá de yián ekka tuñí zanai do." Zodi one qul no hoói, zodi qul huwallahu ahad. Hono bec kom asé né, sósiya? Qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Bec kom asé né? Hono bec kom dahá zar né? Dahá no zar. Kintu hoddúr bec kom ki hoibar né? Qul zodi one kof edde lam, bor kof loi zodi lam loi lagai diyon de óile, hoó, ó nobi ekka zanai do, thík asé. Zodi bor kof no óiyore zodi cóñr kaf lagai diyon de óile kul, kul edde kul, kul, ar uggwá ki? Kul, kul mani hoó, uggwá mani hoó, kul mani ki? Hoó, hoó no sino? Hoó di niri. Biriwa hoó, en hoiyé diri. Hoó en hoilé íba ki óibo? Bor kaf né cóñr kaf? No matuwa. Cóñr kaf, cóñr kaf no sino? Nukta sára wari, bor kof sino né, nukta wala wari. Kul kof edde lam, bor kof loi lam loi lagai dile motor kul, yián mani ki? Hoói do, hoó. Cóñr kaf loi lam loi lagai dile motor ki? Hoó. Na hé ge boi de ki há. Huwallahu ahad, Allah uggwá asé de bera hái félai, hoiyé ban no hoiyé na. Sinta gorí so. Cóñr uggwá cóbdo añí onottún ussaronor maze hoddúr bul. Ek somoi na eddúr sinta goríya. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Ibá añára nomaz no fori? Hé? Hoçé fori de duwa, kunutot fori de riyan na? Hoçé fori de ibá? Attahiyatur maze fori de bole. Ibá attahiyatur fori de niki? Ibá hoçé fori de? Hé? Honiya? Bismillah ne? Cúndor fori giyé de, ladde. No óibo no hono? Hé, ladde. Mane háti gorí hoibar moto surot nai. Ura, ibá tor mobail ne? Ken ar mobail ne? Ken hoibar de? Ohone sóbi gari sa, ere Hindi bilin duwa asé. Har har omukor omukor. Ó mare sa doi, ó bela, thík asé, thík asé, ibá tor. Dekón ne? Hoto document loiyóre hoibe ki mobail loi? Nomazor maze Kul Huwallah Corif hoçé fore de? Titiyo rakat ne coturtho nombor rakatot? En hoile? Ó, sair nombor, sair nombor, sair nombor. Ó ne? No, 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 dui nombor, dui nombor. Mane cúndor fori zagói de. Allah, Allah. اللهم إني ظلمت نفسي. Ó Allah, añí zulum goijjí, إني ظلمت نفسي, ar añí zulum goijjí, ظلما كثيرا, beci zulum goijjí, uore añí beci guná gorí félaiyi. ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. Iín honikiyé kóma gorit no fare, fare de ibá hon? Allah. Iín nomazor maze Allare hoóidde, Allah, beci zulum gorí félaiyi, zulum iínottún kóma ekmatro one gorit faron de, ar honikiyé gorit no fare. فاغفر لي مغفرة, one añáre ekka kóma gorí do, zebabe kóma gora fore. Allare hoilam diya. فاغفر لي مغفرة, Allah kóma gorí do, zebabe kóma gora fore. Zodi فاغفر لي مغفرة. Óile فاغفر لي, hona. فاغفر لي مغفرة، فاغفر لي مغفرة. Hono bec kom asé man lager né? Nolar. Añí one borabor todrup ebabe foriya, فاغفر لي مغفرة، فاغفر لي مغفرة. Goin lagai zodi foijjó de óile, Allah gunágin kóma gorí do, zebabe guná kóma gora fore. فاغفر لي مغفرة, Allah kafer banai do, zebabe kafer bana fore. Hoddúr bec kom ebar? Sinta gorí só sai. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك. Ibá fori na añára? Hoçé fori? Idor ho nombor rakatot? Ibá Romzan idor naki Kurbanir idot fori diba? Hé? Oto, oto, oto. Hoçé fori diba? Ói ne? Uitor ho nombor rakatot, sair nombor ne? Hé? Biccác no óiye de. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك. Ibá añí one foriya. اللهم إنا نستعينك, onor modot sair. ونستغفرك, one añárar guná kóma gorí do, one guná kóma gorit faron. En hoilam, ونستغفرك، ونستغفرك، ونستغفرك. Cóbdo hoddúr bec kom sinta gorí sóiya. Añárar gunágin ekka kóma gorí do. Añárare ekka kafer banai do. ونستغفرك mane añárare kafer banai do. ونستغفرك mane añárar gunágin ekka kóma gorí do. Tóile e jiníccin añí onottún zainte fori zana no foribo? Fori zana no foribo? Añí one fúni fúni hotodin tákiyum? Allahu Akbar. Beci cúndor waz báiyain, beci cúndor waz. Toi tuáñra zodi fura saito mone hoó, tóile waz zodi YouTube ot asé, toi tuáñra YouTube ot goliba keéngori, tóile añárar ot goliba, añárar ot golile mottor ere dekón, zaile mottor ere en mariya, video asé diya, video ot takkan goriba. Video takkan gorile mottor ere diba dui lombor waz asé diya, buijjó né? Dui lombor ot diba waz asé. Toi waz iba ariya. Toi báiyain, tuáñra zodi fura fúnto mone hoile ere zaiba de YouTube ot goliba, sai fariba, YouTube ot golile tóile YouTube ot subscribe gori rakiba. Tar moddé ar gom gom video aile fúni fariba. Ze dur, assalamu alaikum.